Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, final Champions League ant Manchester City ek Inter Milan pe zwe zordi tanto. Enn match ki ou kapav swiv an direk lor MBC apartir 23 er. Pou ena lanket aprofondi lor tou alegasion abi pouvwar ou akt ilegal konsernan bann ofisie lapolis, komiser lapolis finn donn sa lasirans la. Rekolt sikriyer 2023 pe atann enn prodiksion 220 000 tonn pou sa sezon la. E deor, dan Kolonbi finn retrouv kat zanfan vivan 40 zour apre crash zot avion dan lazingl. Bann fan football pou bien gate zordi tanto, zot pou kapav swiv final Champions League ant Manchester City ek Inter Milan zordi tanto an direk lor MBC apartir 23 er. Enn match ki pou zwe dan Istanbul, dan Latirki, enn retransmision an direk ki finn rann posib gras a bann negosiasion intans ant direksion MBC ek MC Vision, enn nouvel ki finn fer plezir a boukou bann fan. Se dan Stad Olinpik Atatürk dan Istanbul ki Manchester City ek Inter Milan pou fer sa duel la. Zot de meyer lekip zordi zour lor kontinan eropeen, Manchester City ek Inter Milan, pou fer sa duel la pou enn premie fwa pandan enn final Champions League. Bann Citizens avek Erling Haaland, zot pe swaf pou gagn enn premie koup eropeen. Tanto mo pou swiv sa football la avek enn gran plezir. Mwa ek mo madam, nou pase nou get nou football. Me mo pe dir ou fran-fran, mo lekip li Manchester United. Me mo desi ki Manchester City inn bat United. Me esperon, aster mo pe trouve ki City kapav pran sa koup la, pran sa Ligue des Champions. Gagn final, c'est une grande chose pour la population en entier. Mwa, mo get sa latele an fami, avek mo garson sirtou, enn gran fan de foot, e mo panse se City ki pou gagne. Tanto mo pou get football la, alez, City, gran lekip kot li ete, mo toule'm pou gagne. 3-1 City. L'Inter Milan, avek Lautaro Martinez ki finn trwa fwa sanpion Lerop, pe anvi enn katriem viktwar. Malgre ki mo lekip Liverpool pa'nn reysi partisipe, me se enn plezir pou mwa pou get sa match la avek mo fami tou. Mwa ek mo lafami, nou pou enjoy sa match la ansam e nou remersie MBC pou sa. MBC pe permet ou viv sa levennman la. Retransmision match an direk Champions League finn reysi apre negosiasion konklian ant MBC ek MC Vision. Apre enn bonn dizenn dane, sirtou pou satisfer lademann de tou nou bann telespektater, la MBC fier pou anonse ki apre bann negosiasion ardi e intans, nou finn gagn ledrwa de retransmet lagrann final de la Ligue des Champions UEFA. Personelman, mo tre ere de sa denouman la. Sa demontre ki, ankor enn fwa, la MBC ena a ker lintere bann Morisien, ki ou enn amater football ou pa, sirtou a bann dimoun ki pena bann senn sateliter, gagn lokazion swiv sa match la an fami lor MBC. Donk, randevou apartir 23 er zordi tanto lor MBC 11 ek MBC HD pou swiv final Champions League. Komiser lapolis Anil Kumar Dip pe donn lasirans ki lapolis pou fer enn lanket aprofondi lor tou alegasion abi pouvwar ou akt ilegal konsernan bann ofisie lapolis. Biro komiser lapolis finn tir enn kominike zordi pou dir ki finn pran konesans enn program intitile Women Leaks, laband sonor exploziv. Komiser afirme ki lafors polisier pa pou flanse dan so mision pou debaras pei depi bann trafikan ladrog. Atraver enn kominike ki finn emet sa samdi la, komiser lapolis dir li'nn pran konesans program ki ti apel Women Leaks, laband sonor exploziv, enn emision ki finn difize par Télé Plus yer tanto. Anil Kumar Dip afirme ki lapolis inn pran not e finn ekout atantivman seki finn dir pandan sa lemision la. Li finn donn lasirans a piblik ki lapolis pou fer enn lanket aprofondi lor tou alegasion abi pouvwar ek akt ilegal de lapar de enn so bann ofisie. Komiser lapolis inn exort ek inn invit Nawaz Noorbux, direkter informasion Radio Plus, remet lakle USB an kestion a lapolis pou fer lanket. Anil Kumar Dip soutenir ki lapolis pou azir an tout inparsialite ek ekite e pa pou les li dekouraze, li dir, par bann pretandi atak. Li azoute ki lapolis pa pou renonse dan so lalit kont bann baro ladrog ki pe detrir boukou zenn ek fami dan Moris. Komiser lapolis donn lasirans ki bann diferan inite lafors polisier pa pou flanse dan zot mision debaras pei depi bann trafikan ladrog. Li azoute ki li pa pou toler okenn alegasion akt repreansib de lapar enn so bann ofisie si sa bann alegasion la kapav apiye par bann prev e non pa par bann sinp alegasion. E enn inportan kantite zamal, non ki Lil de la Réunion done a kanabis, finn sezi zordi dan lavantir dan Flacq. Ladrog la estime a plis ki 7,6 milion roupi, finn aret enn sispe e pe rod enn lot. Swivan sertin informasion, l'ADSU Flacq finn mont pandan lanwit vandredi enn operasion sirveyans. Bann polisie ti bizin notaman sirvey enn kamion ki ti stasione lor enn terin dan lavantir. Sa samdi gramatin la, pandan enn perkizision, plis ki 6,4 kilo zamal ki sorti Lil de la Réunion finn dekouver dan kabinn sa veikil la. Yer, ADSU finn gagn linformasion ki dan enn veikil ki parke lavantir, ki ena enn sertin kantite ladrog disimile ladan. Nou finn mont enn loperasion, nou'nn al gard enn sirveyans, e sirveyans la finn dire throughout the night. Efektivman, azordi, nou reysi kone kisannla so propriyeter, e nou finn pran propriyeter la, dan so prezans, nou'nn al laba, nou'nn fer enn lafouy dan sa kamion la, kot nou finn gagn enn sertin kantite de ganja. Loperasion la finn fer an prezans enn abitant lalokalite, li finn arete, so misie propriyeter kamion la touzour reserse. E nou ti koz lor sa inportan sezi ki finn fer dan enn konpagni livrezon koli yer. Se ladrog sintetik ki estime a plis ki 157 milion roupi ki vinn depi Hong Kong. Finn aret enn misie 40 an ki res Goodlands, finn osi trouv bann sibstans ilisit dan so lakaz. Prodiksion sikriyer 2023 pou depas 220 000 tonn. Crop Estimate Coordinating Committee inn fer so premie estimasion pou sa lane la. Li pe baze lor bann bon kondision klimatik de mars a me 2023. Lakoup pou koumanse le 26 zin e pou fini ver mi desam. Bann kondision meteo diran sink mwa ki kann pouse, swa depi oktob a fevriye, ti bien defavorab pou krwasans kann. Pandan sa peryod la, pei pa ti pe gagn lapli, bann rezervwar ti ranpli a mwin de 50 poursan zot kapasite ek irigasion bann san de kann ti interdi. Krwasans kann finn osi soufer d'enn mank dansoleyman fin zanvie ek an fevriye. Ratrapaz, selon Chambre d'Agriculture, finn arive apartir mwa avril, avek bann lapli prinsipalman pandan lanwit, enn bon tanperatir maksimal ek enn ansoleyman adekwa, si bien ki alafin de me, oter kann lor tout lil finn atenn 97 poursan normal. Matirasion lakann finn osi atenn so nivo de 2022. An bazan lor sa bann informasion la, Crop Estimate Coordinating Committee estime ki prodiksion sa lane la pou siperyer a 220 000 tonn disik. E laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Sali, bonzour, ki manier? Ki ou pe fer? Mwa, mo bien, mersi. Kouma ou pe trouve mo anform. Aster la, mo kot enn lakrwaze, kot metro pase, ek osi kot bann lezot veikil ek dimoun traverse. Ki mo fer la? Mo pou explik zot ki bann prekosion zot bizin pran letan travers sa kalite lakrwaze la. Avan tou, zot bizin konpran bann diferan parti sa lanvironnman la. Nou koumans avek sa. Semin metro, ou si ou le, rel metro. Ki vedir ki selman metro pase lor la. Pa ou, ou napa mars lor rel. Ou napa mont bisiklet lor rel. Sa rel la, zis pou metro. Nou korek lor la? Nou dakor? Atansion fer rodeo, in? Oh, oh, respe. Incroyable mais vrai. Jusqu'au 30 juin, pour chaque troisième achat que vous réglez avec votre carte de crédit ou débit SBM Visa, vous participerez automatiquement à un lucky draw. Et vous pourrez gagner 1 500 000 roupies ou 10 000 roupies de courses chaque mois pendant un an. Oui, tout simplement en faisant votre shopping avec votre carte de crédit ou débit SBM Visa. Et quand on vous dit shopping, ce n'est pas uniquement dans des magasins. C'est aussi valable pour les fast-food, pharmacies, stations-service, supermarchés, et cetera. La SBM opère sous licence de la BOM. Les nou koz sa fler rouz ki apel rozel, enn fler ki ena plizier verti medisinal e kapav servi osi an plizier lezot fason. Zordi le 10 zin, se so zourne e FAREI finn organiz enn expozision bann prodwi ki fer avek rozel dan Rivière des Anguilles. Zot koumadir enn bouke fler roz dan enn zardin. Dan enn tiz ki fer 2 met, bann rozel zot fleri enn fwa par an o debi liver. Sa enn zenn antreprener finn dekouver bienfe rozel alor ki li ti ankor dan liniversite. Sa etidian an agrikiltir la finn lans so lantrepriz familial, finn gagn 5 an, kot li fabrik bann prodwi avek sa fler la. Ler mo'nn realize ke rozel sa pous mari bien a Moris e so valer nitrisionel, lefe ki li antidiabetik, mo dir, be pourkwa pa nou fer enn lazele ki ena bann property antidiabetik? E mo'nn fer bann trials, mo'nn fer bann personn goute, mo'nn gagn initial feedback. Dan mo vilaz, mo al get bann zenn avek mo mama. Mo mama deza ena lakonesans parski li ti avek mwa pandan 3 an, li'nn swiv mwa, mo'nn explik li tou. Lerla li, li pran sa bann zenn la avek li, li ena so prop unit koumsi pou li. Zot, zot pou kase, zot pou koupe, zot pou tir lagrin la, zot pou lav li, zot pou donn mwa li, zis pou mwa, mwa, mo kapav peze, mo met so disik, mo fer lakwison, mo fer canning. Mo ena rozel a jam, sweet and sour. Apre, mo ena rozel a pickle ki nou fer a stil tradisionel ansien, avek mo ena rozel a gummies. Sailesh, li aprovizionn li atraver bann kiltivater. O debi lete, semans sa plant la, li fer kot bann planter met bann lagrin dan later. Rekolt a se moman la, li ena lie apre 4 mwa, setadir de me a zwiye. Enn plan rozel ki ou pe trouve, si nou plant li sezon ki bizin, nou kapav gagn ziska 5 a 7 kilo fresh fruit, setadir prodwi fre avek sa. Nou kapav plant li otour de lil, me si nou plant li enn tipe plis dan lenor, dan lwes, seki arive laba li fleri pli boner. Plantasion rozel, li kiltive zis lor de arpan a se zour, parmi ena enn vintenn planter ki angaz zot ladan. A bann dimoun ki interese ek lagrikiltir e sirtou avek le agro-processing, pran lavantaz de bann skim ki nou ena e fer sa empowerment ki ou kapav gagne atraver sa bann skim la. E zordi, se enn zourne kot nou pe donn sa lexanp de enn prodwi, rozel, ki kapav fer empowerment, pa zis enn antreprener, me tou so lafami. FAREI, li ofer bann kour lor transformasion rozel ki ena plizier bienfe. E bann deba bidzeter inn fini yer swar ver 21h45. Ti ena wit intervenan, parmi Chief Whip Navina Ramyad, Minis Avinash Teeluck, Minis Stéphane Toussaint e osi depite Khushal Lobine, entre autres. Bann travo finn azourne a lindi 12 zin a 11h30. E mo retrouv ou zis apre sa poz la. Incroyable mais vrai. Jusqu'au 30 juin, pour chaque troisième achat que vous réglez avec votre carte de crédit ou débit SBM Visa, vous participerez automatiquement à un lucky draw. Et vous pourrez gagner 1 500 000 roupies ou 10 000 roupies de courses chaque mois pendant un an. Oui, tout simplement en faisant votre shopping avec votre carte de crédit ou débit SBM Visa. Et quand on vous dit shopping, ce n'est pas uniquement dans des magasins. C'est aussi valable pour les fast-food, pharmacies, stations-service, supermarchés, et cetera. La SBM opère sous licence de la BOM. Enn pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. promouvar antreprenerya ek bann diferan skim ki SME Mauritius ofer, Hindu Business Chamber of Commerce, Industry and Professionals finn organiz enn workshop yer dan lotel de vil Curepipe pou so bann manm. Sa asosiasion la ki ti kree an 2021 pou soutenir bann antreprener, businessmen ek businesswomen dorizinn indienn. Sa atelie de travay la, organize par Hindu Business Chamber of Commerce, Industry and Professionals, ti ena kouma lobzektif a promouvar opre de so bann manm, lamazorite etan bann om ek bann fam dafer, de bann diferan plan de soutien ki ofer par SME Mauritius. Nou trouve ena plizier bann grants ki bien helpful to bann business people, e nou bann manm dan Hindu Business Chamber Industry and Professionals pou benefisie bann grants kouma sit web, bann grants lor social media, bann grants ki pou aste bann computer, logistik, et cetera. Bann mezir bidzeter 2023-2024, an giz de soutien a bann PME, finn egalman pas an revi dan sa levennman la. Nou'nn koumans promouvar enn tipe bann mezir bidzeter atraver sa workshop la pou ke nou bann manm pran konesans atraver le SME Mauritius, ki bann nouvo skim ki le gouvernman finn met sir pie pou promouvar le biznes a Moris. Lasosiasion finn egalman devlop bann proze de partenarya avek bann lorganizasion de Lind pou kapav rehos bann aktivite de so bann manm. Lane dernie, nou deza Lind, kot nou sign bann MOU avek Chamber dan Delhi, dan Ahmedabad, dan Gujarat. Biento, lasosiasion pe anvizaz egalman devlop bann kolaborasion avek bann pei di kontinan afrikin. Bann nouvel deor, apre 40 zour resers, bann sekouris dan Kolonbi finn reisi retrouv kat zanfan de 1 an a 13 an vivan. Zot bann reskape crash enn ti avion kot zot ti pe vwayaze avek zot mama, pilot la ek enn pros, touletrwa adilt ti desede. Leslie, Soleini, Etienne Noriel ek Christine finn evakie par elikopter depi lazingl yer swar, avan ki zot transfere par avion medikalize ver Bogota, kapital Lakolonbi. Laba, finn pran zot an sarz dan enn lopital militer. Bann zanfan ti tousel dan lazingl depi crash zot avion le 1er me. Dan avion, ti ena zot mama, enn pilot ek enn pros, touletrwa adilt finn mor e larme finn retrouv zot lekor pre sit aksidan la. Bann sovter inn retrouv bann zanfan la a anviron 5 kilomet depi sit aksidan. Se lanatir geryer Leslie, lene bann zanfan, ki finn permet zot sirviv, se seki so granmer finn dir. Tifi la ti abitie okip so bann frer ek ser kan zot mama travay. Plis ki 100 solda ti mobilize pou rod bann zanfan la. Bann sekouris finn parkour plis ki 2600 kilomet dan lazingl pou sa loperasion la. Bann sans sirvi bann zanfan ti pe diminie zour an zour. Lanvironnman la li bien ostil, ena jagwar, pima, serpan ek lezot predater. Prezidan kolonbien dir ki zot ti tousel, me zot inn reisi par zot mem e se enn lexanp sirvi total ki pou res dan listwar. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest pou inflians letan lokal apartir zordi tanto. Bann previzion letan pa pou bon zordi tanto, me pou ena apre bann niaz ek lapli okazionel lor bann oter e dan lest pei. Tanperatir minimal pou varye ant 18 ek 23 degre. Pou ena bann niaz demin avek bann avers prinsipalman dan lamwatie est di pei e lor plato santral. Tanperatir maksimal pou varye ant 23 ek 25 degre. E demin, lamer pou move andeor resif avek laoul depi sid-west de 2 met 50 oter, bann sorti an otmer dekonseye. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.